Ymhlith y cefnogwyr bryd hynny nag y gwelwn ni yma heddi. Pontypridd, roedd yna 6,000 o gefnogwyr gyda nhw yma'r llynedd. Mae disgwyl mwy heddi. Castell Neath, wel, mae nhw hefyd ymhlith y tîmau sy'n cael eu dilyn orau yn uwch gyngre'r Cymru. Yn nhw mynd am y dwbl, Pontypridd, fel i ni wedi clywed, am wneud yn iawn am y golled y llynedd ac am yr eildro'r bron, mae nhw heb Dale McIntosh. Mae'n addo bod yn dipyn o gêm. Reit, stwch ni edrych ar y ddau dîm. Tîm Castell Neath a Chyderwyn. Gareth Morris, dwy yn y cyn o wedyn Alec Bevan a Owen Mitchell a Rhaneri sy'n mynd enll y gêm heddi, James Hook a Patrick Hogan. Lot o dalent a lot o brofiad fyna. Ond edrych ar y pac, mae rhaid cofio profiad gyda Dan McShane, fel o'n i'n sôn yn gynharach, cyn gadyn o Gardydd, y dwy glos Steve Martin a Martin Morgan sy'n wedi warau ar y lefel uchaf, a'r tri yn yr englan sy'n ymarfer dy'r gwych bob dydd. A lot o dalent yn yr englan a hefyd, so tîm cryf. Reit, ydwch chi'n edrych ar y gwrthwynebwyr Iwan Pontypridd. Ie, cefnwr cryf iawn Morgan Stoddard a wedyn yr ysgechwyr Chris Clayton a Matthew Nuttall. Cynolwyr Tom Riley a Dafydd Lockyer a'r maswr profiadol Dai Flanagan o'r rownd arfynol tymor diwetha. Y blaenwyr wedyn ni, Nathan Strong yr wythwr, chwaraewr dawnus iawn Rhys Sielad ar y blaen ysgechwyr Dele Evans, Grant Harrington a Chris Dicomidis yr ail reng, a Scott Roberts, Ben Phillips a Stuart Williams yr reng flan. Dyna ni felly y ddau dîm. Yr hodri'n gynharach, Derwyn yn sôn nad ydy Dale McIntosh yn y tîm i Pontypridd. Faint o golled ydych chi'n credu fydd oedd yn wedyn? Bydde yn golled, achos lle bydde yn rhoi tymbach o fwy o falans i tîm Pontypridd. Yn credu bod chwaraewyr profiadol o gwbl yn y tîm, y bois ifanc dawnus yn y tîm, a rhywun fel Dale McIntosh, mae'n tyddi rhoi'r profiad, a fel yna ni'n sôn, mae yna brofiad gan dîm Castell Neath, so fi'n credu welwn ni eisiau fe.